All India Radio Imphal, medium wave meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 apan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni in thuthak lakhawm simna leh T. Chinzakhup apan la tual leng ngaihna i nei ding uh. Tun a masapen in, Mim bang pianna gam chih la T. Chinzakhup sak i ngai ding uh. Mim bang ka pianna gam, taitual ka lenna gam, upa satsa gam lei, Zogam met lawm sang e, Zohui hi hong lang a, te te buang hel e, buang sik tui luang kit kit, et in lawm sang e. Mim bang ka pianna gam, laitual ka lenna gam, upa satsa gam lei, Zogam met lawm sang e, Zohui hi hong lang a, te te buang hel e, buang sik tui luang kit kit, et in lawm sang e. Mim bang ka pianna gam, aw Zogam, na sunga leng mite, tui lung a dam, aw Pali Zo lei aw, na et lawm ngei maw. Kam tul sing sang tung a, vachite tawn let le, nuam in hak ziauziau, a pak tute tan in, sinlai na nuam tuam e, ngainatna zong uang se, kailan awi sim kei ve, ka gam ngai lou. Kam tul sing sang tung a, vachite tawn let le, nuam in hak ziauziau, a pak tute tan in, sinlai na nuam tuam e, ngainatna zong uang se, kailan awi sim kei ve, ka gam ngai lou. Mim bang ka pianna gam, aw Zogam, na sunga leng mite, tui lung a dam, aw ka it Zo lei aw, na et lawm ngei maw. Vantung sol thapi le, si al te tang sil sia, sulung mai mite di, aw lunglen a nang e, hilou ka gam ngai aw, sulou Zogam huang aw, gam dang tengteng kang in, ken hon ngai na ve. Mim bang ka pianna gam, aw Zogam, na sunga leng mite, tui lung a dam. All India Radio Imphal, thuthak lakhawm a simtu Chingthiankim Nunthuk. Save Nambol River chih thupi zangin tuniin One Day Media Campaign, Environment leh Climate Change Minister Awangbow Newmai makaihna in Thong Nambon B Imphal ah zatin om. Hiai hun a a thugenna ah Minister pu in hiai campaign pen mipite adia kisinsakna hoihtak, a bikin lui panga teng leh khosate adia nin lui dunga pai a hoihlouh dan theihsakna poimoh tak pia hi in kigen. Kum 1960 hun lai khawngin Nambol lui pen siangthou leh nektak mahmah in, inn chih in niteng tui nek din zang uh hi. Himahleh kum 20 val zoh in lui tui pen siangthou nawnlou ahihdan gen in poi a sak thu taklang. Minister in tui lampi kilometer 26.49 a sau Thong Nambon B apan Yangoi Karong Bishnupur District tan tui lampi zuihna tungtawn in Manipur in lui pen nidang dan a siangthou leh nektak hon suah dingin leng kichiam. Hiai campaign ahihleh All Manipur Working Journalist Union leh Environment and Climate Change Director, Government of Manipur toh pangkhawm a a sai hi ua, AMWJU te officials bangzah hiamte leh director uh tel in journalist 40 val ten hiai hun va uap uh. Dakkal 24 sungin Manipur ah COVID-19 positive thak 26 om beh. Amaute Imphal West apan khat, Jiribam apan khat, Kamjong apan guk, Tamenglong apan nih, Thoubal apan nih, Senapati apan 11 leh Ukhrul apan thum hi ua, state dang apan hong kik te ngen hi uhi. Tulel in state sunga active case 681 leh a damkhia mi 579 chiamteh in om. Deputy Commissioner Churachandpur Pawan Yadav in tuniin Tuibuang a om NIELIT Extension Center mun ah COVID-19 Care Center, CCC thak honna nei. Lupna 50 ta zou COVID Care Center thak pen CMO Churachandpur etkaina nuai a om ding. Sikkim ah zanin National Doctors Day STNM Hospital ah zatna hun ah Sikkim Chief Minister Prem Singh Tamang in COVID-19 dodalna a panlatu doctor, nurse leh health workers te kithuahpihna in sum 215000 chiat pe dingin chiam. Amaute'n tawlnga lou a, a sun a zan ah pan a lakna uh phathuai a sak thu a gen kawm in, amaute ziak mah a state sorkar in positive case 88 te laka 50 te damsak zou chi in gen beh. Prime Minister Narendra Modi in Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana, PMGKAY, kha nga a suksau beh. Tungtang ah Mizoram Chief Minister Zoramthanga in phualpi sorkar tungah kipahthu taklang. Chief Minister Zoramthanga in Twitter ah Prime Minister Modi tungah kipahthu a gen banah Union Minister for Consumer Affairs, Food and Public Distribution, Ram Vilas Paswan kiangah a panlakna uh kipahhuai a sak thu gen. PMGKAY nuai ah Antyodaya Anna Yojana, AAY leh Priority Household, PHH nuai ah hamphatna tangte'n kha tengin antang kg 5 a thawnin mu uh. Assam ah tuilian ziakin district 21 ah mipi lakh 15 valte buaipha uh. Tuni tanin mi 33 te'n a hinna ana tanta ua, tuilian in lampi, culvert leh a dang a dangdangte susia chi in official thusuak apan thutut kingah. Mipi 15000 valte leng relief camp ah om ta uh. National Park leh Wildlife Sanctuary mun khenkhatte nangawn tui in tum pan ta hi. India leh China te zanin Chushul Border Post Ladakh ah Lieutenant General level kihouna a thumveina nei uh. A kihou sung un COVID-19 protocol te leng zui in LAC, Line of Actual Control tungtang tel in gamgi mun sosang kiamsak ding dan genkhawm uh hi'n kigen. Defence Minister Rajnath Singh leh Army Chief General Manoj Naravane te'n zingchiang zingkal lamin Ladakh va pha ding ua, kha masa ni 15 a Galwan Valley ah China sepaih te toh kinawktuahna a tel India sepaih hangsante va kimuhpih ding uh ahihdan thutut kimu. Tuni a dinga thuthak lakkhawm i sim theih uh hiai teng ahi. Tuna banah Itna Ziakin Maw chih la i ngaizom ding uh. Ka tang lai a ti bang ka tel ngai lou. Na vang a in hui bang mau ve. Ka deih ka ngaih leh ka it pen na hi. Ka tong lau bang hong sang ve maw. Itna sim thu za tam na hong lel ve. Ka sin lai a vai bang tham den. Hi zong tuai dong siam chin naupang ka hi. Ngaihna nei thei ding nai ken. Ngaihna nei thei ding hi nai ken non chi. No vacancy non chi na hia. Itna in zaw sei niam sei sang ken lou. Love is blind chi thei lou na hia. Love is blind chi ken lou bang hon sang leng. Ka siam chin na mual suah lou ding. Non hehpih a kei non it taktak leh. Kum thum kum li hon ngak lai. Itna ziakin maw. Mi sa tang liang vai ta. Itna ziakin maw. Kum mual suah zou lou tang. Tan bang ki itna. Tan tan siam siam leng maw. Tan bang ki itna. Tan tan siam siam leng maw. A banah T. Chinzakhup in a sak Zomite a ding chih la i ngaizom nawn ding uh. Zomite a dinga sianhawm i Zogam, singdoh aisan hiam aw, selung mawl vang hiam, thianmang lung i tuah lou vang hi hiam aw, a pal lun ning bang zou din zou kei hang. Aw, aw, selung, va bang i pil pan ta, thianmang lung tuak in hei ta hang e. Aw, a pal lun ning bang i zou pan ta, aw, Zogam ning zu ban khum hi. Leng vasate'n zong bu nei chiat uhi, sihalte'n zong kua nei a von mom noute toh, ei laizomte gam lei se lungmuang lou. Liangvai lua sang e maw bang dawh ai hiam. Aw, aw, se lung, ma bang i pil pan ta, khianmang lungtuak in hei ta hang e. Aw, a pal u, ning bang i zou pan ta, aw, Zogam ning zu bang khum hi. Zogam a salpha, kam kei bung sun te, hau lungtuak in thei bung, suan khawm zel nung e, om buang mun a deih thu, lel hun nawn lou, khau bang chiah in sem nu, tun nu chiang a. Tuni a dinga T. Chinzakhup apan la tualleng i ngaih theih uh hiai teng ahi ta. All India Radio Imphal zingchiangin thuthak lakhawm simna leh ngaikhetute'n phatna la kilawm taktak na hon telkhawmte uh ngaihna i nei ding uh. Tuni taklam dak 4 leh minute 40 a gin toh kitonin i hun uh a bei nawn ta. Mun chih a Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.